¿Y este tipo quién o qué es? Denji también es humano, pero es capaz de transformarse en demonio. En el demonio motosierra. Sí. Puedo sacar motosierras. Soy Makima. Soy una Devil Hunter. Ahora tienes dos opciones. Escoger ser un demonio y que yo te mate, o pertenecerme como Devil Hunter. ¿Vamos a trabajar? El demonio de las armas de fuego anda tras tu corazón. Es complicado comprender los sentimientos de los demás.